que la besen, que la guayen. A ella no le importa lo que le hagan, solamente quiere saciar la sed. W con Yandel, el dúo de la historia, Brocky. No invente que está haciendo un ridículo. O yo, Calle, Agustín, dile. Beto, dile quiénes somos. No hay liga, no hay break. Ya en la cima están los que están. No inventes, papi, que tú no subes más de ahí.